Na vola na Same wase 66. Vua na domo ni sere, a sere. Dou sere vakadomoilevu vua na Kalou na veivanua kece ga. Dou seretaka na yacana, ka dau rogorogo vinaka. Dou vakaiukuukutaka na vakavinavinaka vua. Dou kaya vua na Kalou, a kena rerevaki na nomuni cakacaka. Ena vuku ni nomuni kaukauwa levu era na vakamalumalumutaki ira vei kemuni na nomuni meca. Era na cuva vei kemuni na kai vuravura kece ga, ka sere vei kemuni. Era na serevaka na yacamuni. Sela. Dou mai raica na cakacaka ni Kalou. Sa ka rerevaki na nona cakacaka vei ira na luve ni tamata. Sa vukica na wasawasa me vanua mamaca. Era a lakova na wai levu ena yavadra. Ena yasana koya eda a rekitaki koya. Sa lewa ko koya ena nona kaukauwa ka sega ni mudu. Sa raica tiko na veimatanitu na matana, me ra kakua ni vakalevulevui ira na yalo vakatani. Sela. Dou vosa vinakataka na noda Kalou, oi kemudou na veimataqali, ka vakarogorogoya na vakavinavinaka vua. O koya sa maroroya tiko ga na noda bula, ka sega ni laiva na yavada me yavalati. Ni kemuni sa vakatovolei keimami na Kalou, o ni sa vakatovolei keimami me vaka sa vakatovolei na siliva. Ko ni sa kauti keimami ki loma ni lawa. O ni a tauca na icolacola bibi e daku i keimami. O ni a cakava na tamata me ra ladeva na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Keimami a lako ena loma ni bukawaqa, e loma ni wai tale ga. Ia ko ni a kauti keimami ga ki na vanua vinaka. Au na curuma na nomuni vale ka kauta na isoro kama. Au na vakayacora vei kemuni na ka kau a bubului kina. Koya sa cavuta na tebe ni gusuqu, ka sa vosataka na gusuqu niu a vakararawataki. Au na vakacabora vei kemuni me isoro kama na manumanu uro, kei na sipi tagane me ka boi vinaka. Au na vakacabora na pulumakau kei na me. Sela. Dou toro mada mai mo dou rogoca, oi kemudou kece ga sa rerevaka na Kalou. Kau na tukuna na ka sa cakava ko koya ena vuku ni yaloqu. Au a tagi vua ena gusuqu, ka vakalevulevui koya ena yamequ. Kevaka kau a goleva e lomaqu na ivalavala ca, ena sega ni rogoci au na Turaga. Ia sa rogoci au vakaidina na Kalou, sa vakarorogo ki na domo ni noqu masu. Me vakavinavinakataki na Kalou, ni sa sega ni biuta tani na noqu masu, se na nona loloma vei au. Wase 67. Vua na domo ni sere ena Nikinoca. A Same. Me yalololoma mai vei keimami na Kalou, ka vakalougatataki keimami, ka me cilavi keimami na matana. Sela. Me kilai kina na nomuni ivalavala e vuravura, kei na bula sa mai vei kemuni ki na lewe ni veimatanitu kece ga. Me ra vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ko ira na lewe ni veivanua. Io, me ra vakavinavinaka vei kemuni ko ira na lewe ni veivanua kece ga. Me ra reki na veivanua ka sere ena marau, ni kemuni na lewai ira vakadodonu na veimataqali, ka tuberi ira na veimatanitu e vuravura. Sela. Me ra vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ko ira na lewe ni veivanua. Io, me ra vakavinavinaka vei kemuni ko ira na lewe ni veivanua kece ga. Ena qai vuataka na vuana ko vuravura. Ena qai vakalougatataki keda na Kalou, io, na noda Kalou. Ena vakalougatataki keda na Kalou, ena rerevaki koya tale ga na iyalayala kece ga kei vuravura. Wase 68. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita. Me tu cake na Kalou, me ra dui vakubutaki ko ira na nona meca. Me ra veidroyaki e matana ko ira era sa cati koya. Me vaka sa cagina tani na kubou, mo ni lewa me ra vaka tale ga kina ko ira. Me vaka sa waicala na drega ni vola ena mata ni bukawaqa, me ra rusa laivi vaka kina ko ira na ivalavala ca ena mata ni Kalou. Ia me ra marau ga na yalododonu. Me ra reki ena mata ni Kalou, io, me ra ladelade ena marau. Dou sere vua na Kalou, dou seretaka na yacana. Dou vakavinavinaka vua sa vodo lako ena lomalagi. Na yacana o Ja, ka mo dou tavarekireki e matana. A matadra na luveniyali kei koya sa lewa ena vukudra na yada. Na Kalou ena nona itikotiko tabu. Sa qisi ira na Kalou era tiko taudua me ra tiko vakamataqali. Sa kauti ira ki tautuba era vesuki ena sinucodo. A ra sa tiko ga ena vanua dausiga na tamata be. Kemuni na Kalou, ni ko ni a liutaki ira na nomuni tamata. Ni kemuni a lako vakaturaga e loma ni veikau. Sela. Sa tavuki na vanua, ka sa tau na lomalagi ena mata ni Kalou. Io, ko Saineai sa yavala e na mata ni Kalou, na Kalou ni Isireli. Koi kemuni na Kalou, ko ni a vakatauca mai na uca levu, ko ni a vakaukauwataka kina na nomuni votavota ni sa cegu oca. Era a tiko mai kina na nomuni soqosoqo e na nomuni yalololoma na Kalou, ko ni a vakarautaka na ka me nodra na dravudravua. Sa solia na vosa na Turaga, ka ra lewe vuqa sara era dau tukuna voli. A nodra turaga na mataivalu era sa dui dro sara. Ia na yalewa ka tiko ga e vale sa vota na itoki ni valu. Kevaka dou a koto e na maliwa ni kuro, dou na vaka ga na taba ni ruve sa botani e na siliva, kei na lawena e na koula dromodromoa. E na vaka na uca vulavula mai Salimoni, ni sa vakasevi ira mai kina na tui ko koya sa kaukauwa. A ulunivanua ni Kalou sa vaka na ulunivanua ko Pasani. Na ulunivanua cecere sa vaka na ulunivanua ko Pasani. A cava dou sa rai kivi kina, koi kemudou na ulunivanua cecere, ki na ulunivanua sa vinakata na Kalou me tiko kina? Io, ko Jiova ena tiko kina ka sega ni mudu. A qiqi vakaturaga ni Kalou sa rua na oba, ia na nona agilosi sa udolu vakavuqa sara. Sa tiko na Turaga e na kedra maliwa me vaka mai Saineai, e na tikina tabu. O ni a lako ki cake, o ni sa vakabobulataki ira era lewe vuqa. O ni sa rawata na isolisoli me nodra na tamata, io, me nodra na dau talaidredre, me sa tiko vata kei ira ko Jiova na Kalou. E vakacaucautaki na Turaga, o koya sa colata na noda icolacola e na veisiga. Io, na Kalou na noda iVakabula. Sela. A noda Kalou, na Kalou sa dau ia na veivakabulai, ka sa nei Jiova na Turaga na noda idrodro mai na mate. Ia na Kalou ena vuetaka na uludra na nona meca, kei na buradelana vakaulu ni tamata sa kitaka tiko na talaidredre. Sa kaya na Turaga, au na kauta tale mai Pasani. Au na kauti ira tale na noqu tamata mai na loma ni wasawasa, me lomoci kina na yavamu e na dra ni nomu meca, kei na yamedra na nomu koli e na ka koya. Era sa kunea oti na Kalou na nomuni lakolako. Io, na nomuni lakolako, na noqu Kalou, na noqu Tui, e na vale tabu. Era sa liu ko ira na dausere, a ra sa muri tiko na dauqiriqiri. Sa tiko e na kedra maliwa na goneyalewa era dau qiri tibereli. Dou vakavinavinaka vua na Kalou e na isoqosoqo, io, vei koya na Turaga, oi kemudou sa tubu mai vei Isireli. Sa tiko mai kea ko ira na Penijamini ka lailai kei na nodra turaga, kei na nodra turaga na Juta kei na nodra ivavakoso, kei na nodra turaga na Sepuloni, kei na nodra turaga na Nafitalai. Sa vakarota na nomu Kalou mo kaukauwa, kemuni na Kalou, mo ni vakaukauwataka na ka ko ni sa cakava e na vuku i keimami, e na vuku ni nomuni vale mai Jerusalemi. Era na kauta mai na isolisoli vei kemuni ko ira na tui, mo ni vunauci ira na manumanu ni veigasau, na qele ni pulumakau tagane ni veimatanitu kei na luvedra. Me ra vakamalumalumu mada kina ko ira yadua ka soro e na tiki ni siliva. Sa vakasevi ira ko koya era vinakata na ivalu. Era na lako mai Ijipita na Turaga, ena dodoka vakasauri na ligana ko Iciopea vua na Kalou. Dou sere vua na Kalou, na veimatanitu e vuravura. Dou vakacaucautaki koya na Turaga, Sela, vei koya sa vodo tu e na dela ni lomalagi e cake sara, io, na lomalagi ka tu mai liu. Raica, sa tabalaka na domona, io, na domona kaukauwa. Dou tukuna ni sa kaukauwa na Kalou, sa nodra turaga levu na Isireli, ka sa tiko mai lomalagi na nona kaukauwa. Kemuni na Kalou, ko ni sa rerevaki mai na nomuni veiyasana tabu. Na Kalou ni Isireli, sa i koya ga sa dau solia na kaukauwa kei na qaqa vei ira na nona tamata. Me vakacaucautaki na Kalou. Wase 69. Vua na domo ni sere e na Sosanimi, a Same i Tevita. Mo ni vakabulai au na Kalou, ni sa mai luvuca na yaloqu na wai. Au sa lutudromu e na urouro, sa sega kina na vanua meu tu kina. Au sa yaco ki na wai titobu, sa dromuci au kina na wai levu. Au sa oca e na tagi, sa mamaca na noqu itilotilo. Sa malumalumu na mataqu, niu sa waraki koya tiko na noqu Kalou. Ko ira era sa cati au wale ga era lewe vuqa ka lailai na drau ni uluqu. Era kaukauwa ko ira era sa via vakarusai au, ni ra sa noqu meca wale ga. Au a qai vakasuka tale na ka ka'u a sega ni kovea. Kemuni na Kalou, o ni sa kila na noqu lialia, ka sa sega ni vuni vei kemuni na noqu ivalavala ca. Me ra kakua ni madua e na vukuqu ko ira era qaravi kemuni na Turaga ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, me ra kakua ni vakamaduataki e na vukuqu ko ira era qarai kemuni. Ni'u sa vosa vakacacataki e na vukumuni, sa luvu na mataqu e na madua. Au sa vaka na kai tani vei ira na taciqu, kei na vulagi vei ira na luve i tinaqu. Ni sa kani au sara na loloma katakata ki na nomu vale. Ka sa tau vei au na nodra vosa ca ko ira era sa vosa vakacacataki kemuni. Ni'u a tagi ka vakararawataka na yaloqu ni'u a lolo. Ka'u sa vosa vakacacataki kina, au a vakaisulutaki au tale ga e na isulutaga. Ia, ka'u a vakaibole kina vei ira. Era dau vosa vakacacataki au ko ira era sa dau tiko e na matamata ni koro, ka ra sa serekalitaki au ko ira na daumateni. Ia ko i au, kemuni Jiova, au sa masu vei kemuni e na gauna ni vinakati. Mo ni rogoci au, na Kalou, e na kena levu ni nomuni loloma, ni kemuni sa dau dina ni ia na veivakabulai. Mo ni vueti au mai na lolobo, me'u kakua ni dromu kina. Me'u vakabulai mai vei ira era sa cati au, mai na wai titobu tale ga. Me kakua ni luvuci au na wai levu, ka me kakua ni tilomi au na wai titobu. Me kakua tale ga ni sogolati au ki loma na gusu ni bulubulu. Mo ni rogoci au, Jiova, ni sa ka vinaka na nomuni loloma. Mo ni golevi au mai me vaka na kena levu ni nomuni yalololoma. Ia mo ni kakua ni vunia na matamuni vua na nomuni tamata. Ni'u sa vakararawataki, mo ni rogoci au kusarawa. Mo ni toro voleka mai ki na yaloqu ka sereka. Ni vakabulai au e na vukudra na noqu meca. O ni sa kila na ka ka'u sa vosa cataki kina, kei na ka ka'u sa vakamaduataki kina, kei na ka ka'u sa vakarogo cataki kina. Era tiko kece ga e matamuni na noqu meca. Sa vakamavotaka na yaloqu na vosa ca, ka'u sa bibi sara. Ia ka'u sa rai voli me lomani au e dua, ka sa segai. Me so tale ga me vakacegui au, ka sa sega e dua ka'u kunea. Era sa solia tale ga na ka gaga me qau kakana, kei na wai wiwi me gunuva ni'u a via gunu. Me kena icori vei ira ga na nodra tepeli, kei na nodra tiko vinaka me sa tudei. Me vakabutobutotaki na matadra, me ra kakua ni rai rawa. Ia, mo ni vakasautaninitaka tiko ga na tolodra. Ni sovaraka vei ira na nomuni cudru. Ia, me tau vei ira na nomuni cudru waqawaqa. Me lala didi mai na nodra vale, ia, me kakua e dua me tiko e nodra vale laca. Ni ra sa vakacacani koya ko ni sa yavita, ka vosa vakararawataki ira ko ni sa vakamavoataka. Mo ni sauma na nodra ivalavala tawa dodonu, me ra kakua tale ga ni vakadonui vei kemuni. Me ra bokoci laivi mai na ivola ni bula, ia me ra kakua ni volai vata kei ira na yalododonu. Ia ko i au, ka'u sa malumalumu ka rarawa. Me vakatoroi au ki cake na bula sa mai vei kemuni na Kalou. Au na vakavinavinaka ki na yaca ni Kalou e na sere, ka vakalevulevui koya e na vakamolimoli. E na vinaka na ka oqo vei Jiova, ka ca na pulumakau, se na pulumakau tagane sa vakaileu ka vaququ. Era na kunea na ka oqo na yalomalumalumu ka reki. E na bula tale ga na lomamudou sa qarai koya na Kalou. Ni sa rogoci ira na dravudravua ko Jiova, ka sega ni beci ira na nona era sa vesuki. Me vakavinavinaka vua ko lomalagi kei vuravura, na wasawasa kei na ka kece ga sa bula voli kina. Ni na vakabulai Saioni na Kalou, ka tara na veikoro i Juta. Me ra tiko mai kina ka taukena. Era na taukena tale ga ko ira na nodra kawa na nona tamata, ka ra na tiko kina ko ira era sa lomana na yacana. Wase 70. Vua na domo ni sere, a Same i Tevita, me vakanananuka kina. Mo ni kusarawa na Kalou, mo ni vakabulai au. Mo ni kusarawa Jiova, ni vukei au. Me ra vakamaduataki ka taqaya era sa saga na yaloqu. Me ra vakalesui tale ka vakamaduataki era sa via vakacacani au. Me ra vakalesui tale me isau ni nodra veivakamaduataki ko ira era sa kaya, sa i koya, sa i koya. Me ra reki Ka marautaki kemuni ko ira kece ga era sa vakasaqarai kemuni. Ia me ra kaya tiko ga ko ira kece ga sa vinakata na bula sa vu mai vei kemuni, me vakalevulevui na Kalou. Ia ko i au ka'u sa malumalumu ka dravudravua. Mo ni kusarawa mai vei au na Kalou, oi kemuni na noqu ivukevuke kei na noqu ivakabula. I Jiova, mo ni kakua ni berabera mai. Wase 71. I Jiova, au sa vakararavi vei kemuni. Kakua ni laivi au me'u vakamaduataki e na dua na gauna. Mo ni vakabulai au e na nomuni yalododonu, ka me'u dro rawa. Mo ni vakatudaligamuni ki vei au, ka vakabulai au. Mo ni noqu vale kaukauwa, me'u dro tiko ga kina. O ni sa vosa oti me'u vakabulai. Ni kemuni sa noqu uluvatu kei na noqu koro vakabai. Mo ni vakabulai au, na noqu Kalou, mai na ligana na tamata valavala ca, mai na ligana na tamata sa sega ni dodonu ka sa ivalavala vakaukauwa. Ni sa i kemuni ga na Turaga Jiova ka'u sa nuinui tiko kina. Oi kemuni ga ka'u a vakararavi kina ni'u a cauravou ka yacova na gauna oqo. O ni a tokoni au mai na siga ka'u a sucu kina. Oi kemuni ga ka kauti au mai na kete i tinaqu. Au na vakavinavinaka tiko ga e na vukumuni. Au sa vaka na ka e dau veivakakidacalataki vei ira na lewe vuqa. Ia ko i kemuni ga na noqu idrodro kaukauwa. Me sinai na gusuqu e na vakavinavinaka vei kemuni, kei na vakacaucautaki kemuni e na siga ka bogi. Kakua ni biuti au e na gauna ka'u sa qase mai kina. Kakua ni laivi au ni sa oti na noqu kaukauwa. Ni ra sa vosa vakacacataki au ko ira na noqu meca. A ra sa bose vata ko ira era sa lawakitaka na yaloqu, ka kaya, sa biuti koya na Kalou. Dou vakasavi koya ka taura, ni sa sega e dua me vakabulai koya. Na Kalou, mo ni kakua ni vakayawa vei au, noqu Kalou, mo ni kusarawa ni vukei au. Me ra vakamaduataki ka vakarusai ko ira era sa meca ni yaloqu. Me ra vakarogocataki vakalevu ka me ra sega ni dokai ko ira sa segata na ka me'u ca kina. Ia ko i au, ka'u na vakanuinui tiko ga, ka vakavinavinaka vakalevu cake tiko ga vei kemuni. A gusuqu e na tukuna tiko ga na nomuni cakacaka dodonu, kei na bula sa mai vei kemuni e na siga ka bogi. Ni'u sa sega ni kila na kena iwiliwili, au na lako tu ga e na kaukauwa ni Turaga ko Jiova. Au na tukuna na nomuni cakacaka dodonu, io, na nomuni duadua ga. O ni a vakatavulici au, na Kalou, ni'u a gone, ka yacova na gauna oqo ka'u sa tukuna tiko na nomuni cakacaka e veivakurabuitaki. Oqo tale ga, ni ka'u sa qase ka sika mai, mo ni kakua ni laivi au na Kalou, ka me'u vakatakila mada e liu na nomuni kaukauwa vei ira na itabatamata oqo, kei na nomuni qaqa vei ira kece ga era tubu mai muri. A nomuni yalododonu tale ga na Kalou sa ka cecere sara. O ni sa cakava oti na ka vakaidina. Na Kalou, o cei sa vakataki kemuni? Oi kemuni ko ni sa vakatakila mai vei keimami na ka rarawa vakalevu ka ca sara. O ni na vakabulai keimami tale, ka kauti keimami cake tale mai na wai titobu e vuravura. O ni na vakalevulevui au, ka vakacegui au e na veiyasana kece ga. Au na seretaki kemuni tale ga e na soliteri. Io, na nomuni yalodina na noqu Kalou, au na sere vei kemuni e na api. Oi kemuni na yalosavasava ni Isireli, e na marau vakalevu na tebe ni gusuqu ni'u sa sere vei kemuni. Kei na yaloqu, o koya ko ni sa vakabula. A yamequ tale ga e na tukuna tiko ga na nomuni cakacaka dodonu e na siga kece ga ka bogi. Ni ra sa vakamaduataki, ni ra sa vakarogocataki ko ira era sa segata me'u vakacacani. Wase 72. A Same kei Solomoni. Kemuni na Kalou, mo ni solia vua na tui na nomuni lewa dodonu, kei na nomuni cakacaka dodonu vua na luvena na tui. E na lewai ira vakadodonu na nomuni tamata ko koya, kei ira na nomuni tamata dravudravua e na lewa vinaka. E na tubura na kedra sautu na tamata na veiulunivanua, kei na veiulunikoro e na lewa dodonu. E na lewa ko koya e na vukudra na tamata era vakararawataki. E na vakabula na luvedra dravudravua, ka musuki koya sa dau ivalavala vakaukauwa. Era na rerevaki kemuni ni sa tikotiko ga na matanisiga kei na vula, io, e na itabatamata kece ga. E na lako sobu mai ko koya me vaka na uca ki na buroro, me vaka na uca sa vakasuasuataka na qele. E na tubu vinaka mai e na nona gauna ko ira na yalododonu, kei na sautu levu ka yacova na gauna e oti kina na vula. E na lewa tale ga mai na dua na wasawasa ka yacova na wasawasa kadua, mai na uciwai tale ga ka yacova na iyalayala kei vuravura. Era na cuva vua ko ira era tiko mai lekutu. Era na dramica na kuvu ni soso ko ira na nona meca. O ira na tui Tasisi kei na tui ni veiyanuyanu era na kauta mai na imadrali. O ira na tui Sipa kei na tui Sepa era na cabora na ka ni loloma. Ia ko ira kece ga na tui era na cuva vua. Era na qaravi koya na veimatanitu kece ga. Ni na vakabula ko koya na dravudravua ni sa tagi, kei koya sa vakararawataki ka sa sega e dua me vukei koya. Ena lomana ko koya na tamata malumalumu ka dravudravua, ka vakabula na yalodra na dravudravua. Ena vakabula na yalodra mai na lawaki kei na ivalavala kaukauwa. Ena ka talei tale ga e matana na kedra dra. Ena bula ko koya, ka na soli tale ga vua na koula mai Sipa. Ena ia tiko tale ga na masu ena vukuna. Ena vakavinavinakataki tale ga ena veisiga. Ena sa tu e vuravura, ena dela ni veiulunivanua na sila e qumi rawarawa ga. Ena kurekure na vuana me vakataki Lepanoni. Ena tubu vinaka tale ga na lewe ni koro me vaka na co ni vanua. Ena sega ni oti rawa na yacana. Ena tikotiko ga na yacana ni sa tu na matanisiga. Ka ra na vakalougatataki na tamata ena vukuna. Era na vosa veivakalougatataki koya na lewe ni veivanua kece ga. Me vakavinavinakataki ko Jiova na Kalou, na Kalou ni Isireli, o koya duadua ga sa cakava na ka e veivakurabuitaki. Ia me vakavinavinakataki na yacana vakaiukuuku ka sega ni mudu. Ia me sinai tale ga ko vuravura taucoko ena nona iukuuku. Emeni, emeni. Sa oti na masu i Tevita na luve i Jese. Wase 73. Na Same i Esafa. Sa yalololoma vakaidina na Kalou vei ira na Isireli, io, vei ira era sa yalosavasava. Ia ko i au, sa voleka ni lako sese na yavaqu, sa voleka ni tidara na noqu ilakolako. Niu a vuvutaki ira na lialia, niu a raica na nodra tikotiko vinaka na tamata caka ca. Ni sa sega vei ira na ivau ni mate, ka sa dei ga na nodra kaukauwa. Era sa sega ni rarawa me vaka na tamata tani, ka ra sa sega ni cudruvi ena mate me vaka na tamata tani. O koya oqo sa taubeni ira kina na viavia levu me vaka e dua na itaube. Sa tutuvitaki ira na ivalavala vakaukauwa me vaka na isulu. Sa levu tu na matadra ena uro, na nodra ka sa sivita na nanuma ni lomadra. Era sa dau veivakalialiai, ka ra vosataka vakaca na ivalavala kaukauwa. Era vosa vakaviavia levu, era sa vosa vakacacataka na lomalagi, ka sa lakovi vuravura na yamedra. O koya oqo era sa lesu mai kina ki ke na nona tamata, ka sa loba vei ira na wai me sinai sara na medra bilo. Era sa kaya, sa kila vakaivei na Kalou? Ka sa vuku vakacava ko koya sa cece sara? Raica, ko ira oqo na tamata ivalavala ca, ka ra sa tiko vinaka ga e vuravura, ka sa levu cake tiko na nodra iyau. E dina sa sega ni yaga niu sa vue na lomaqu, ka vuluvulu ena ivalavala savasava, niu sa yaviti tiko ga ena siga ka bogi, ka cudruvi ena mataka kece ga. Kevaka kau sa kaya, au na vosa vakaoqo, raica, au na vakacalai ira na mataqali ni nomuni tamata. Niu na nanuma meu kila na ka oqo sa ka dredre sara vei au. Ia ni kau a qai lako ki na vale tabu ni Kalou, kau a qai kila rawa na kedra ivakataotioti. E dina ga kemuni a lesi ira ki na sala titidara, o ni a biuti ira sobu ki na veivakarusai. Sa vaka na liva na nodra vakarusai mai. Era sa rusa ka oti sara ena ka rerevaki, me vaka na tadra ni sa yadra mai kina e dua. Sa vaka kina kemuni na turaga, ni kemuni sa yadra, ko ni na beca na nodra yaloyalo. Ni sa rarawa na yaloqu, ka sa vakararawataki na lomaqu. Au a lialia vakaoqo ka sega ni vuku. Au a vaka na manumanu e matamuni, ia kau sa tiko ga kei kemuni ena veisiga. O ni sa taura tiko na ligaqu imatau. O ni na tuberi au ena nomuni lewa, ka kauti au e muri ki na vanua vakaiukuuku. O cei tale e yaga vei au mai lomalagi? Ka sa sega e vuravura kau sa domona, o i kemuni duadua ga. Sa malumalumu mai na yagoqu kei na lomaqu. Ia na Kalou na kaukauwa ni lomaqu, kei na noqu ivotavota ka sega ni mudu. Raica, era na rusa ko ira kece ga era sa tiko vakayawa vei kemuni. O ni na vakarusai ira kece ga era sa biuti kemuni me ra gole tani. Ia koi au, e yaga vei au meu toro vua na Kalou. Au sa vakararavi oti vua na Turaga ko Jiova, meu tukuna kina na nomuni cakacaka kece ga. Wase 74. A masikili i Esafa. Kemuni na Kalou, a cava ko ni sa biuti keimami laivi kina ka sega ni mudu? A cava e kubou kina na nomuni cudru vei ira na sipi ni nomuni vanua veico? Mo ni nanumi ira na nomuni soqosoqo ko ni a volia e liu, na mataqali ni nomuni vanua ko ni a vakabula. Na ulunivanua ko Saioni oqo, ko ni a dau tiko kina. Me kusarawa mai na yavamuni ki na veivakarusai sa sega ni mudu, ki na ka kece ga sa vakacacana na meca ena nomuni vale tabu. Era sa qoqolou na nomuni meca ena kedra maliwa na nomuni soqosoqo. Era sa vakaduria na nodra ivakatakilakila me ivakatakilakila. Sa rogo e liu na tamata ni sa laveta na matau me dau takau lelevu. Ia oqo na cakacaka sa ceuti, era sa qai basuka sobu vata ena matau kei na itukituki. Era sa vakama na nomuni vale tabu ena bukawaqa. Era sa vakacacana na itikotiko ni yacamuni ni ra sa talaraka sobu ki na qele. Era sa kaya e lomadra, meda vakarusai ira vata. Era sa vakama oti na veivale ni lotu kece ga ni Kalou ena vanua. Keimami sa sega ni raica tiko na neimami vakatakilakila. Sa sega tale e dua na parofita, ka sa sega e dua vei kemuni e kila se na vakaevei na kena dede. Sa cava na kena dede, na Kalou, ni na vosa ca tiko na meca? Ena sega beka ni mudu na nodra vosacataka tiko na yacamuni na meca? A cava ko ni sa vakasukataka kina na ligamuni, io, na ligamuni matau? Mo ni cavuta tale mai na lomaseremuni, ka vakarusai ira. Ia na Kalou sa noqu tui mai liu, sa ia tiko na veivakabulai e vuravura. O ni a wasea na wasawasa e nomuni kaukauwa. O ni a bola na uludra na tavuto e loma ni wai. O ni a bola vakalalai na ulu i Liviacani, ka solia me kedra kakana era tiko mai veikau. O ni a wasea na mataniwai kei na uciwai. O ni a vakadiva na uciwai sa drodro vakaukauwa. Sa nomuni na siga, ka sa nomuni tale ga na bogi. O ni a vakarautaka na rarama kei na matanisiga. O ni a lesia na iyalayala kece ga kei vuravura. O ni a lesia na vula i katakata kei na vula i liliwa. I Jiova, mo ni nanuma na ka oqo, ni sa vosa vakacacataka na meca, ka ra sa beca na yacamuni ko ira na mataqali lialia. Kakua ni solia yani na yalona na nomuni ruve ki na nodra isoqosoqo na ivalavala ca. Mo ni kakua ni guilecava tiko ga na isoqosoqo ni nomuni tamata dravudravua. Mo ni nanuma na vosa ni yalayala, ni sa robota na veiyasana butobuto kei vuravura na nodra veivale na dauveivakararawatataki. Me ra kakua ni lesu tale ka vakamaduataki ko ira era vakacacani. Me ra dui vakavinavinaka ki na yacamuni ko ira na rarawa kei na dravudravua. Mo ni tu cake na Kalou, mo ni veileti ena vukumuni. Mo ni nanuma ni sa vosa vakacacataki kemuni ena veisiga na tamata lialia. Mo ni kakua ni guilecava na domodra na nomuni meca. Sa lako cake tiko ga na nodra ue, era tu cake me veivala kei kemuni. Wase 75. Vua na domo ni sere, Alitasikici, a Same i Asafa. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, keimami sa vakavinavinaka. Ia sa voleka mai na yacamuni, sa tukuni mai na nomuni cakacaka mana. Niu sa lokuca oti na kena siga, kau na lewa vakadodonu kina. Sa waicala ko vuravura kei ira kece ga na lewena. Au sa vakataudeitaka na kena duru, Sela. Au a kaya vei ira na lialia, dou kakua ni valavala vakalialia. Vei ira tale ga na ivalavala ca, kakua ni kurea ki cake na ileu. Kakua ni kurea na nomu ileu ki cake. Kakua ni vosa vakadomo kaukauwa. Ni sa sega ni vu na vakalevulevui mai na tu i cake, se mai ra, se mai mata ni ceva. Ia na Kalou sa dau lewa, sa vakasivoya e dua, ka toroya cake e dua. Ni sa taura tu e dua na bilo ko Jiova, sa damudamu na kena waini. Sa sinai ena ka e veiwaki vata, ka sa livia yani ko koya. Ia na kena soko era na lobaka dina ka gunuva ko ira na ivalavala ca kece ga e vuravura. Ia koi au, ka'u na tukuna tiko ga ka sega ni mudu. Au na seretaka na vakavinavinaka vua na Kalou i Jekope. Au na tamusuka laivi tale ga na nodra i leu na i valavala ca. Ia, ena vakaceceretaki ga na nodra i leu na yalododonu. Emeni.